Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, aziya 6 tarík Julai 2024, cónibaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Arkanor Mondu cóoror Cuezat Rohingyar moot. Budirong cóoror Rohingya ókkolottún sámor beram loi mukabela. Bála torikar sáte Rohingya bisar faibar kucíc gorér ICJ dó oinno dec ókkole. Bidecór hóbor. Israilot hámla Libanor Hizbullaye. Hóboror tofsil. Arkanor Mondu cóorot asé dé Cueza hoóde énanor mazór farar mazé 4 tarík Julai 2024-or hálotor mazé militari kaunsil loiyóre Mog bagi loiyóre zobordos larái soillé dé, íbar mazé becá-becí boro hátiyar, cóñço hátiyar ókkol Rohingyar gar uzu foronor zoriya Rohingya duizon óhon mori zaiyóre duizon foijjonto ehónor thaimor mazé becá-becí zohómor sáte mukabela goríyóre aiyé diyó asé. Endilla Arkanor Cueza hoóde énanor mazé becá-becí boro hátiyar ókkol mari aiyé dé, íbar mazé gura fuain foijjonto becá-becí luksán ói zargói dé, mori zargói dé becá 18 bosór lóti 15 bosór, 14 bosór endilla fuain dé, endilla becá-becí Rohingyar fuziyain ókkol gáilor lastat foóñsar goi dé énanore Mondu cóorottún hoóiye diyó asé. Endilla Arkanor Mondu cóoror Cuezar manúic ókkolore yó becá-becí oinno farar mazé durai diyóre olfo gorí asé dé endilla manúic ókkolore din bodin ocánti diyaiyé dé énanor dó endilla becá-becí gáil ói dé endilla maincóre cántir tore loiyóre yó dhaktorhánat zaibolla ezazot nofadde ítalla buliyóre tháiyor mazé becá-becí Rohingya musolman ókkol mori zargói dé énanore Mondu cóorottún hoóiyoré aiccé dé yó asé. Endilla Arkanor Mondut asé dé Fouza Labouza hoóde eçé yó militari kaunsil loiyóre Mog bagi loiyóre larái gorí aiccíl dé, íbar mazé Rohingya ókkolore farattú nelai diyóre oinno farat zaiyóre Rohingya ókkol sára loil dé, endilla Rohingya ókkol wafes nizor farar mazé golibálla buliyóre kessú farar maincé ezazot failé yó bout zagar maincé ókkole ezazot militari torfóttun dó Mog bagir torfóttun ezazot no de dé ítalla buliyóre Rohingya ókkol ehónor thaimor mazé nizor farat zai no farer dé ítalla dó. Endilla Rohingyar kimoti cis bis ókkolore Mog bagiye lutfat gorí lizar goi dé énanore yó Mondu cóorottún hoóiyoré aiccé dé yó asé. Endilla Mondu cóorot asé dé Baguna hoóde eçé dó Basufa hoóde eçé Rohingya musolmanor endilla nizor cis bis ókkolore endilla Mog bagi ókkole lizar goi dé eçé bútore goru, sóol, moóic, górot asé dé kimoti cis bis ókkol beggún ehónor thaimor mazé Mog bagir torfóttun dó Hindu ókkole miliyóre lutfat gorí féladde énanore Arkanor bútottún hoóiyoré aiccé dé yó asé. Endilla Arkanor Mondu cóoror hál hariyot ehónor thaimor mazé becá-becí ocánti ói aiccé dé eçé mousum becá-becí zór de thaimor mazé Rohingya ókkolottún oinno oinno zagar mazé sára loite foijjonto becá-becí muckil óiye dé énanore Mondu cóorottún hoóiyoré aiccé dé yó asé. UN or zimmadar Tom Andrews or torfóttun ehónor thaimor mazé Arkanot zulum soledde indinore zoldittú zoldi bondó gorí zaibolla buliyóre Mog bagire dó hókumotore húciyari diyóre aiccé dé yó asé. Endilla Mog bagiye dó militari kaunsil loiyóre Arkanor decítta Rohingyar uore eéngorí ocánti diyaiyé dé indinore zoldittú zoldi bondó gorí zaibolla buliyóre dó 2016, 2017 mazé 10 lak foijjonto Rohingya musolman ókkolore Bangladecór zobinor uore durai de félai baade olfo kessú Rohingya baki asé dé ítarare din bodin ocánti diyaiyé dé indinore zoldittú zoldi bondó gorí zaibolla buli Luwa Koya Atwe Kuzele Tom Andrews or torfóttun hoóiyoré aiccé dé yó asé. Arkanor decítta beggúnore bála torikar sáte modot gorí zaibolla buliyóre yó UN or torfóttun hoóiyoré aiccé dé énanor dó Arkanor hál hariyot ehón becá-becí ocántit lastat foóñiccé goi buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé Mondu UN report. Arkanor Budirong cóorore 17 tarík Me 2024-or hálotor mazé Mog bagir torfóttun furi lustan gorí baade becá-becí Rohingya ókkol oinno farar mazé zaiyóre sára loiyé dé endilla Rohingya ókkolottún ehónor thaimor mazé sámor biyaram ókkol ói aiyé dé ibár mazé becá-becí Rohingya ókkol zan árai féladde enanore Budirong cóorottún ARC mazé report diya aiccé dé yó asé. Endilla Arkanor Budirong cóorot elahat asé dé endilla Rohingya musolman ókkol ehónor thaimor mazé sámor biyaram ókkol becá-becí ói aiyé dé eçé bála torikar sáte sáf faní yó hái no faredde enanolla dó sábun ókkol diyóre gaa dúi nofaredde ítalla buliyóre samor biyaram ókkol, uñtani biyaram ókkol ehónor thaimor mazé Budirong cóoror manúic ókkolóttun beca beci ói aiyédde ítalla buliyóre Rohingya musolman 70 zon foijjonto biyaram ín loiyóre uddú feçor biyaram loiyóre moijjé dé enanore Budirong cóorottún hoóiyoré aiccé dé énan uddú bála torikar sáte elacó nofadde ítalla buli, dhaktor hánat zaibálla buliyóre bála torikar sáte ezazotó nofadde énanolla uddú dhaktor ókkoló nái de ítalla buliyóre ehónor thaimor mazé Budirong elakar mazé begór ói táikke dé éndilla Rohingya ókkolóttun musibotor sámna gorí aá foredde énan uddú. Éndilla beca beci Rohingya ókkol ehónor thaimor mazé hána fina loiyóre yó beca beci tokolifot asé dé ítararé zoldi tú zoldi modot gorí zaibálla buliyóre Budirong cóorottún hoóiyoré ailé yó bála torikar sáte UN or torofóttun modot goittó nodedde énan uddú góliyo nofaredde ítalla buliyóre uddú éndilla Mog bagi uddú military council or torofóttun fabondi lagaijjé dé ítalla buli UN gólte beca beci muckil ódde ítalla buli UN bála torikar sáte góli nofaredde buliyóre yó UN or torofóttun elan goríyoré aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Budirong cóoror Rohingya ókkolóttun samor biyaram loi mukabela gorí aá foredde énan uddú Mondu cóoror kessú farar mazé yó samor biyaram loiyóre mukabela gorí aá foredde yó asé. Yián óiye dé The Arkan Express News Report. Arkanor decítta Rohingya musolman ókkolóre military council or torofóttun 2017 mazé genocide gorónor zoriya 7 lakor uore Bangladecór zobinor uore sára loiyé dé Rohingya ókkolólla buliyóre OIC r modot loiyóre Gambia hóde dec enane ICJ mazé Rohingya bála torikar sáte bisar faibálla buliyóre kes kúli zadde enanor babote ehónor thaimor mazé beca beci bisar ókkol soli aiyédde íbar mazé zoldi tú zoldi bála torikar sáte Rohingya bisar faibo dé enanolla buliyóre Gambiyar torofóttun kucíc gorí zadde énan uddú ehónor thaimor mazé háñttan decóre yó ezazot diyé dé enanore ICJ r torofóttun Jular 3 tarikor hálotor mazé elan goríyoré aiccé dé yó asé. E háñttan decór índinor bútore Canada, Germany, Denmark, France, Netherlands, Britain, Netherlands hóde éndilla dec índinore ehónor thaimor mazé ICJ r torofóttun order diyóre bála torikar sáte Rohingyalla ham gorí zaibálla buliyóre uddú Rohingya bisar faibar babote dec índin uddú Gambia beggúne añcthuwán dece miliyóre Rohingya bála torikar bisar faibálla buliyóre kucíc gorí zaibo dé enanore ICJ r torofóttun elan gorí aiccé dé énan uddú ehónor thaimor mazé Arkanot soledde índinor babote yó suk di zaibálla buli Canadar torofóttun kucíc gorí zadde enanore Canadar hókumotor zimmadaror torofóttun elan gorí aiccé dé énan uddú 2017 mazé Arkanor zobinor Rohingya ókkolor beca beci ocánti diyé dé uddú Rohingya ókkol beca beci cóhid gorí felaiyé dé énan uddú Arkanor Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore genocide gorí dura diyé dé enanor babote yó perecani zahér gorí baade bála torikar sáte Rohingya bisar faibálla buliyóre kucíc gorí zaibo dé yó enanore elan gorí aiccé. Yián óiye dé ICJ report. Folostinor Gaza mazé Israilor torofóttun lamba thaim foijjonto hámla gorí aiyé dé, ibá mazé 40,000 foijjonto Folostini Gazar manúic ókkol cóhid ói aiccé dé énanolla buliyóre aró foijjonto ehónor thaimor mazé Israilor torofóttun hámla gorí zadde ítalla buliyóre ehónor thaimor mazé Libanonor Hizbullah hóde dhai ibár torofóttun beca beci Israilor uore hámla goríyoré aiyé dé énan uddú éndilla Israilor militarir torofóttun Libanonor Hizbullar zimmadar duizonoré yó cóhid gorí felaiyé dé énanor bodola loibálla buliyóre ehónor thaimor mazé Israilor zobinor uore Libanonor Hizbullar torofóttun 200or uore drone ókkol maijjé dé íbar mazé beca beci Israili militari ókkol hótom gorí felaiyé dé uddú beca beci sirbis ókkol Israilor mazé lustan óiye dé enanor babote Hizbullar torofóttun elan goríyoré ailé yó ehónor thaimor mazé Israilor Prime Minister Netanyahur torofóttun índinore zuab di zaibo én hoiyóre Prime Minister Netanyahu ítar torofóttun elan goríyoré aiyé dé yó asé. Índilla ehónor thaimor mazé Folostinor Gazar mamela enán bála torikar sáte dec duniyair torofóttun hól gorí zaibo hoilé yó aijjó foijjonto honókkan gorí nodedde enanolla buliyóre yó OIC dec ókkolor torofóttun perecani gorí aiyé dé énan uddú Gazar mazé asé dé Hamasor torofóttun toiyari loiyóre ehónor thaimot Israilor uore hámla zoborzos gorí zaibo dé ér bútore Hizbullah, Hamas tákibo dé enanore yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Palestine Gaza report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore dehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.